Odi, mae Clocsio wedi dal dychymyg unwaith eto ac I brofi hynny, wel mae Hyled wedi mynd yn gyntaf I Gaerdydd I ddosbarthiadau Clocsio I blant hyn o'n wyt ti Hyled noswaith dda I ti. Siwr wyt ti, just yn clywed I ti fi a gweud y wir, mae rai fi gweld achos mae yna sŵn eitha bygythiol yn dod y tu ôl I fi ar hyn o bryd, achos bob nos fawr fan hyn yng Nghapel Salem yn Rhegana, mae criw o blant yn dod I gwrdd â'i gilydd I feistroli I sgiliau Clocsio o dan Eitem Menter Caerdydd. Nawr mae'r noson yma wedi bod yn cael ei chynnal ers rhyw 4 I 5 mlynedd bellach, a'r safon yn sicr yn cynyddu. Sydd yn brawf unwaith eto nag yw Clocsio yn perthyn i'r gorffennol. Anghofiwch 1, 2, 3, 4, nôl 2, 3, 4. Clocsio 100 milltir yr awr yw'r chwaraeon eithafol sydd wedi cydio yn y Cymru. Ond blynydde nôl roedd pethau'n edrych bach yn fwy hamddenol. A mae'r ymarfer yn parhau fan hyn hefyd yn Salem heno. Un o'r heini sydd yng ngofal y Clocsio yw Cerian Phillips. Cerian, os gaid y gwmni di ar un o beth wyt ti? Da iawn, nawr te wrth gwrs I ti'n un o enwogion talog Hafodwennog, a tithe nawr yn parhau gyda dy sgiliau fan hyn. Pa fath o beth yw ti dinan yn neud fan hyn bob nos Fawrth? Wel, gyda Menter Caerdydd, nhw sydd wedi trefnu hwn I gyd. Mae wedi bod yn mynd ar sbyty 4 I 5 mlynedd, o lenni fi'n dechrau. Wel, mae fe'n neis, actually, os mae dim ond byti 5 dechreuodd byti 4 mlynedd nôl, a nawr mae dyn ni, fel chi'n gweld, byti 5 ar 20. So fi jyst yn dysgu nhw cwbl o sgiliau, cwbl o gamau, a paratoi am cynghyrddau, neu I nod yr Eisteddfod, byddwn ni'n cael cwbl o grwpiau, beth o fel. So mae'n neis bod yn rhan o'r y prosiect neu beth bynnag, so mae'n neis. Sicr, wel, parhad o waith caled, diolch I ti am y tro, ac cyfle gael sgwrs gyda'r rhai sydd yn dawnsio hefyd. So ni chi cael cwmni y ti Elisa a'r Rhys. Elisa, beth yn union wyt ti mwynhau am ddawnsio dinan ma te? Rwy'n mwynhau bod yn gallu cadw fi'n heini a bod yr dawns yn llawn amrywiaeth a bod ni'n gallu dod mai cwrdd â lot o bobl eraill. A'r Rhys, yr elfen gymdeithasol, I ti'n lico am ddawnsio hefyd, yn dy fe? Ie. Mae lot o bobl yn dod draw at ei gilydd. Ni'n dod yn ffrindiau, ni'n clocsio dyn gilydd a ni'n dod fatha... Mae sŵn neis a mae pawb yn hapus. Fatha mae rhywun fatha'n dod draw a maen nhw'n dechrau clocsio a maen nhw'n eitha hapus. Hapus yw'r gair wy'n credu. Wel, Elisa, Rhys, cerwch chi nôl nawr. Diolch yn fawr iawn I chi'n eich cwmni. A mae rai fi wedi yngharad, mae e'n heintus ti jyst yn teimlo bod ti moyn ymuno mewn ar rhythm. Ac fel mae Cerian ac wrth gwrs Gethin Page yn neud yn Sir Gar hefyd, os dyn nhw'n cario ymlaen â'i gwaith da, yna mae talent a dyfodol Clocsio yn sicr yn saff. Mae'n gret gweld ni fyd, mae'n gret gweld crits bach na, nag yw e? Diolch yn fawr ti Heledd, diolch.